Assalamualaikum Ibu, apakah benar ini dengan Ibu Vida? Ya. Ya, perkenalkan nama saya Perawat Intan Oktavia ya Bu, saya mahasiswa dari Universitas Muhammadiyah Magelang. Jadi di sini saya akan melakukan nanti Ibu mengikuti arahan saya saja ya Bu. Baik, permisi ya Bu. Yang pertama saya akan melakukan infeksi ya Bu. Saya panggil juga dulu ya. Permisi ya Bu. Baik, tidak ada keabnormalan dan tidak ada skoliasis pada tubuh Ibu ya Bu. Yang kedua, saya akan melakukan pemeriksaan palpasi. Permisi ya Bu. Baik, Ibu normal semua ya Bu. Yang selanjutnya yaitu perkusi. Baik, normal ya Bu, suaranya duk-duk-duk. Selanjutnya yaitu akultasi. Saya permisi ya Bu. Baik, normal ya Bu. Teruskan. Selanjutnya saya akan mengajarkan Ibu melakukan teknik nafas dalam yang benar ya Bu. Nanti sini. Ya. Terus nafas menghirup udara lewat mulut dan dikeluarkan lewat hidung. Teruskan. Selanjutnya saya akan mengajarkan Ibu melakukan teknik nafas dalam yang benar ya Bu. Nanti sini. Ya. Terus nafas menghirup udara lewat mulut dan dikeluarkan lewat hidung. Baik, saya bantu ya Bu. Baik, selanjutnya saya ajarkan teknik nafas dalam yang benar ya Bu. Nanti Ibu menghirup nafas lewat hidung dan dikeluarkan lewat mulut. Nanti saya tuntun ya Bu. Baik, tarik nafas, keluarkan. Baik, selanjutnya saya akan mengajarkan kepada Ibu teknik nafas dalam yang benar ya Bu. Nanti Ibu menghirup nafas lewat hidung dan dikeluarkan pelan-pelan melalui mulut. Tangannya di sini ya Bu. Tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan. Baik, selanjutnya nanti Ibu tarik nafas, ditahan 3 detik dulu, langsung nanti dikeluarkan dahaknya ya Bu. Tarik nafas, tahan 1, 2, 3, keluarkan. Baik Bu, gimana Bu rasanya? Apakah ada keluhan? Ya udah Bu. Gimana Bu, apakah sudah membaik atau masih sama aja? Alhamdulillah sudah membaik, Mbak. Oh ya
udah baik. Saya akan doakan Ibu supaya cepat sembuh ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana nasiyah bikir baksa isfi anta safi sifa aku sifa ukar lagi bagus. Baik, nanti siang saya kesini lagi ya Bu. Saya pamit dulu. Assalamualaikum.